við Guðberg ákveðum að kýla á að smíða prototýpur út frá þessu konsepti og fengum í kjölfarið nýsköpuna styrk frá Tækniþróunarsjóð og rauninni eftir það var no turning back, þá hérna sögðum við upp dagunum okkar og óðum út í þetta, þannig að vita rauninni nokkuð hvað við erum að fara út í. Þegar við lögðum að staði í þetta þá náttúrulega fengum við að heyra á ýmsum áttum að þetta verið tónvitleysa og hérna, þetta myndi aldrei ganga upp. En okkur leist vel á þetta konsept, annars að vita að það væri eitthvað viti, þá leist okkur vel á þetta og köðum að vaða áfram og það er að hérna, bera árangur núna. Þannig að kannski gera sér grein fyrir að það er ekki endilega einhver hvernig úti sem eru með öll svörin og það er ekki búið að finna út úr öllu fyrirfram. Það er ekki það að maður viti þetta allt sjálfur en svona maður getur alltaf að gefa því séns. Fyrirtækið var stofnað af mér og Guðberg, æsku vinni mínum, sumarið 2011 ef ég man rétt. Og það er náttúrulega allt mögulegt sem getur klikkað við að stofna fyrirtæki, en kannski það algengasta er það þegar menn yfir höfuð bara leggja ekki stað. Þegar þú heldur að þurfir að hafa allt á tæru áður en að leggur út í bardagann. En það er rauninni svo gott er það, hugsa ég nánast aldrei. Þú veist aldrei hvað átt að fara út í. Þetta er rauninni bara óvissu ferð. Ég hefði einhvern tímann mjög skemmtilega líkingu því man ekki hver það var. Hann talaði um að stofna fyrirtæki væri eins og að stökkva á kletti og smíða flugur á leiðin niður. Þetta er pínu þannig, þú ert Þetta er konstant kaos en þú reynir einhvern veginn bara að sjá fram úr því og redda hlutónum. Þetta er miklu svona erfiðari tilhugsun heldur en það ætti að vera. Þetta er ekki það stórmál. Búandi á landið þar sem er nóg að þunna tækifærum og það er ekki eins og þessi allt farið til fjandans ef að þú segir upp einni vinnu og þetta kannski myndi ekki fara alveg eins og til stóð, þá þetta bara getur fundið þér aðra vinnu. Þetta var svona kannski erfiðasta ákvörðun, svo er rauninni þegar maður er kominn út í laugina þá bara taka því sem að höndum ber og leysa það verkefni rauninni sem komið upp, maður rauninni ekki um það að segja. Þetta var svona stærstu svona tímamótin sem maður þurfti eitthvað svona að gera upp, þessi á ég að hrökkva, á ég að stökkva.